Hola, bienvenido y bienvenida a este nuevo vídeo y a este tema tan básico pero tan importante para hablar en un segundo idioma, y es el conocer el sonido y el nombre de las letras del alfabeto o el abecedario en español. Te parecerá muy básico, pero te puede sacar de más de un apuro, y saber pronunciarlas te ayudará a tener una pronunciación más correcta en el futuro. Si llevas tiempo estudiando español, me apuesto a que no conoces el sonido ni el nombre de todas. Vamos a ver, allá vamos. Voy a leer cada vocal y consonante 2 veces. Después puedes hacerlo tú solo o tú sola en voz alta. Además, voy a pronunciar el ejemplo que veréis en cada tarjeta con cada letra. Ahora, en la infografía que veis en la pantalla podéis ver cómo está escrita cada una de ellas, pero no obstante iremos una por una. En algunas en concreto haré alguna explicación en profundidad si lo considero que puede ser de ayuda para vuestro entendimiento en la pronunciación. Muy bien, pues como he dicho, allá vamos. Empezamos. Vocal A. Árbol, árbol. B. B. Barco, barco. C. C. Casa, casa. Con esta consonante C vamos a dar una explicación en profundidad. Es como el sonido think en inglés. Y dependiendo de la vocal con la que se forme, va a sonar C o ci o que o ki, como en italiano. Es decir, con la vocal A o U va a sonar K, Ko, Ku. Pero con las vocales E y con la vocal I va a sonar C o CI. Entraremos en más profundidad si hay dudas más adelante. D. D. Dulce. Vocal E. Estrella. Estrella. F. F. Flor. G. G. Gato. Gato. La letra G es como rascar con la garganta, una especie de sonido que rascamos con la garganta. Es como la G, la G de gato en italiano. De nuevo, dependiendo de la vocal, va a sonar más fuerte o más suave. Con las vocales A, O, U suena suave. Gato, gota, guapo. Con las vocales e I suena más fuerte, casi como la consonante J, la del jamón. Es decir, G, como por ejemplo gema. Gema es una piedra preciosa y también es un nombre propio. O Gi, como gitana. H, H, huevo, huevo. Al igual que en italiano, la H es insonora, no suena. Vocal I. I. Isla. Isla. J. La famosa J. Jalea. Jalea. Otro ejemplo muy conocido para todos, jamón. K. K. Kiwi. Kiwi. L. L. Luna. Luna.
Elle, elle. También se la conoce, se le puede llamar como doble L. Llave, llave. El sonido de la L es parecido al de la G en italiano, como por ejemplo de Giacomo. Otros ejemplos es llave, llover, lluvia. M, M, miel, miel. N, N, nube, nube. Ñ, ñ, niña, niña. Como ya sabréis, ñ es una letra que no existe en italiano y el sonido es como la GN en italiano. Por ejemplo, la GN di cognome. El sonido es lo mismo. Otro ejemplo de ñ, España. Vocal O, oro, oro. P, P, pez, pez. Q, Q, Q de queso, queso. La Q siempre se forma y se escribe, como podéis ver escrito en la palabra queso, con la U en el medio y la vocal que corresponda. Es decir, por ejemplo, queso o quiero, pero solo existe y se puede formar con las vocales E e I. No existe con las vocales A, O U. Es decir, no existe qua, quo, cu. El sonido es el mismo que el de la K de casa, por ejemplo, y digamos que son los sonidos que le faltaban a la CE, CI. R, R, rana, rana. S, S, sombrero, sombrero. T, T, taza, taza. Vocal U, U. Uva, uva. V, V. Violín, violín. W, W. Waffle, waffle. X, X. Xilófono, xilófono. Y, Y. Yate, yate. Z, Z. Zapato, zapato. De nuevo, esta consonante solo va a formar sílaba con las vocales A, O, E, U. Con la E y con la I no existe. ZA, por ejemplo, como hemos visto, zapato, Zaragoza. Con la Z y con la O, zorro. Con la Z y con la U, zueco.